أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Maarii Mansa Tallaa tentu la, Mansa Kallankee, kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo, hum kun fayakun. Wo koolaa n be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta aniŋ a la dookuuɲoolu muumee. N be APRC diŋolu kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia ye bantala, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, n be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maroŋ ne muruta naŋ ɲiŋ araba luŋo la. N be Ala subhanahu wa ta'ala tentu la, Mansa Kallankee, kiitiiteelaa Mansoo. Ate faŋo ye a fo Qur'aanoo kono a ko, inna Allaha ma'a sabirin. Nte Maarii Mansa Tallaa, nte niŋ sabarilaalu lemu. APRC diŋolu, executive members of the APRC, ali la dookuwo ɲiiɲaata. Ntolu te ali joo noo la fo Maarii Mansa Tallaa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, ali i lamoyi n na kumakaŋo la niŋ hakkiloo la. N bi naa moolu le maa la minnu ye a loŋ ko APRC jawoolu lemu. I ye i faŋo ke ko i ye APRC kanu. A ye a tara i maŋ APRC kanu. Biilaŋ fanaŋ ali be a moyi la. The other so-called general, a la keebaaroolu a ye miŋ ke, miŋ keta M.A. Bah ti. Janniŋ n be M.A. Bah maa la. M.A. Bah, I will come for you today, inshallah Rabbi, by the power of the Almighty Allah. N na ɲiŋ audio lafita ali ye a futandi M.A. Bah ma, ali ye a futandi ŋe His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya A.J. Jammeh Babil Mansa and the executive members of the APRC. Ali i lamoyi n na ɲiŋ audio la niŋ hakkiloo la. Moo wo moo be a lamoyi la. Janniŋ n bi taa la foloo APRC diŋolu, n be a fo la ali ye ko ali ali hakkiloolu tenkundi. Kumakaŋo doolu bi jee, wolu maŋ ke jaabitaalu ti. Kumakaŋo doolu bi jee, wolu maŋ ke jaabitaa ti. Ntolu bee ka a je le APRC, waati wo waati, niŋ programoo ka naa APRC, moo doolu si finti, waati wo waati ka n na executiveolu criticize, ka kumoolu fo n na executiveolu ma, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Itolu ko itolu mu APRC diŋolu le ti. Itolu ko itolu mu APRC diŋolu le ti. Wo moo siifaalu, a maŋ jari moo ka wolu siifaalu respond. Aniŋ Maarii Mansa Tallaa faŋo ye a fo le a ko, hadamadiŋolu doolu be duniyaa le kono. A ye a fo a la Qur'aanoo kono, a maŋ ke n na kumakaŋo ti. A ko, i be hadamadiŋolu doolu je la, i be moolu kono. I si kumoo fo i ye ɲaa wo ɲaa, i te i danku la. Doolu bi jee, wolu finkinteemaa le be duniyaa kono. Wolu buka i miira, i buka feŋ moyi, wolu, itolu ye a moyi ɲaamiŋ rek, i ka taa wo le ɲaama. I buka taa niŋ hakkiloo la. Wo moo siifaalu fanaŋ be APRC kono le. APRC diŋolu, ntolu bee ŋa a moyi le. Kabiriŋ wo tiisaatoo pirinta, Jammeh Must Come Back tiisaatoo ɲiŋ pirinta. Nte, n si n kali Ala subhanahu wa ta'ala la. N be forum doo kono, kabiriŋ i ye a tiisaatoo kii naŋ jee, Mayor Yankuba Koli a fintita. A ko, this type of T-shirt, APRC maŋ a need, moo kana a kii naŋ jaŋ de. Moo kana ɲiŋ saŋ de. Niŋ ali be T-shirt wo T-shirt print la, ali a feeraŋ ntolu executiveolu ŋa a je. Ŋa a moyi, ŋa a seedeyaa. Honorable Ousman Rambo Jatta, a fanaŋ ye safeeroo ke puru moo kana wo T-shirtoo ɲiŋ saŋ, moo kana a duŋ. Hakkilimaalu, APRC diŋolu bee ŋa a je. Saayiŋ niŋ moo doo ka finti naŋ, a ko ate ka executiveolu le criticize, ka a fo ko executiveolu le ye wo print. Aduŋ ntolu APRC ntolu ŋa a moyi le. Niŋ moolu be siiriŋ diaspora, i be kuma kalataŋolu fo la, minnu ye a loŋ ko i maŋ miŋ seedeyaa, i maŋ a loŋ. Ali fata n na executiveolu la, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye, ali fata executiveolu la. Niŋ n maŋ loo noo ŋa a fo executiveolu ye ko ali abaraka, woto ali ŋa n deyi, ali kana a fo n be i kajafi la waati wo waati. Ali kana a fo ko n be i kajafi la waati wo waati. Return of the Revolution, that forum. I be moolu je la waati doo, kuriŋ kuu, pam, i ye finti, wo ka executive le attack. Antolu APRC diŋ kiliŋolu le ka loo, ka wolu moolu entertain. Why m be wo ke la? Ntolu bee ŋa a loŋ ko wolu maŋ ke APRC, wolu maŋ APRC kanu. Wolu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye APRC le kanu. Wolu maŋ Babili Mansa kanu. Niŋ wolu ye Babili Mansa kanu, APRC kanu, i te loo la waati wo waati, i ka executive kajafi, feŋ wo feŋ diyaata i be a fo la. Wo executive, i maŋ loo i ye i faŋ ki jee, moo le ye i tomboŋ a ye i ki jee. Niŋ moo wo moo ka loo ko i ka executive le neŋ, that means you don't respect Babili Mansa. I maŋ Yaya Jammeh, i maŋ a respect. President Jammeh, i maŋ a respect. Niŋ i ka kuma jawoo fo executive ma, that means i ka a fo Babili Mansa le, because Babili Mansa le ye i ki jee. Ɲiŋ moolu, i be ke le diyaamu ka moyi. Fo waati wo waati niŋ APRC naata programme la, wo waatoo le i ka finti. Wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko nuŋ i be nuŋ MA Bah le. I be nuŋ MA Bah la kampoo le to. Still, atolu moolu, ali ye right soto le, ali mu Gambia diŋolu le ti, ali ye ali la own political party form. Ali MA Bah sika, ali ye a tambindi, ali ye a nominate, a ye ke ali la ɲaatonkoo ti, ali fata naŋ executive la. Nte be a fo la ali ye ko niŋ ali maŋ fata executive la, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalita Ala la, one day, ali be a regret la le. Ali ye a miira ali be dookuu kendoolu la. Aniŋ atolu miŋ ka audio bondi waati wo waati, ali ka tu executive neŋ na. Niŋ ɲiŋ moolu ye executive neŋ, niŋ moolu fintita ka diyaamu i ye, ali ka audio dadaa, ali ka ali koolu le challenge koteke. Nte be a fo la ali ye ko ali la audio Babili ka a moyi le de. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, a ka a moyi le. Anduŋ ntolu miŋ ka audio bondi, ali ŋa be careful na executive la n ka bula i la waati wo waati. Doolu bi jee, niŋ Babili munta naŋ, a diyaamuta wo moolu ye, wolu la a ye i dooyaa, ali kana a fo ko ɲiŋ moolu le loota Babili Mansa ye, Babili Mansa fele a ka i dooyaa, a fele a bota i koto. A ye a tara itolu faŋo le ye a saabu. Woto APRC diŋolu, ɲiŋ audio miŋ ka circulate, ali ali tuloo kaasi la, a maŋ jari moo ka i jaabi faŋ. Kumakaŋ doolu bi jee, wolu maŋ ɲaŋ na ka jaabi. Kumakaŋo doolu bi jee, wolu maŋ ɲaŋ na ka jaabi. Ɲiŋ moolu, ali te i diyaamu kaŋolu moyi la. Niŋ i ye i diyaamu kaŋo moyi waati wo waati, i si a loŋ ko APRC, i ka naa programme le la. Itolu miŋ ka diyaamu, niŋ a ye a tara i ko i ka diyaamu le, haa, i ye million le ke APRC. Doolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ye billion, billion le ke APRC, still i be deeriŋ, i buka a fo moolu ye, i be deeriŋ a kaŋ. Niŋ i be kuu ke la, wala i ye kuu ke, i deyi, kana i faŋ tandi moolu la. Woto APRC, m be a fo la ali ye ko moo siifaalu, ali ŋa n tuloo kaasi i la kumakaŋolu la, ali ŋa n ɲaa kaasi i la kumakaŋo la. Wo koolaa m bi naa la, MA Bah, ate la dookuwo. Ɲiŋ moolu, still, they are with MA Bah. N ka naa ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo, atolu miŋ bulata a kono nuŋ, aniŋ atolu, m be diyaamu la atolu ye. Moo wo moo ye n na ɲiŋ audio lamoyi, i maŋ laa n na kumakaŋo la, nte Muhammad Maranko ye finti naŋ, i ye audio bondi, i ye n challenge. I ye audio bondi, i ye n challenge. Haa. I ye audio bondi, i ye n challenge. Aniŋ atolu APRC diŋolu, atolu miŋ ka taa nuŋ MA Bah yaa, n na ɲiŋ kumakaŋo, ali a lamoyi baake. Ali be a loŋ na n ka daameŋ diyaamu. Niŋ m be faniyaa la, APRC diŋ wo diŋ, i ye finti, i ye a fo Muhammad Mara be faniyaa la. Nte ka naa miŋ fo ali ye, ŋa n kali Ala subhanahu wa ta'ala la. Mansa kallenke kiititeelaa mansoo. Nte ŋa a fo le, APRC teelaa, aniŋ i keta jumaa le ti, aniŋ i keta jumaa le ti, niŋ ŋa i je, wallahi m be i tenkereŋ na, duniyaa bee be i moyi la. Haa. APRC diŋolu, atolu miŋ ka taa nuŋ MA Bah yaa. Niŋ ali dunta MA Bah la koridaa kono, gaadinoo bi jee le. A la koridaa kono gaadinoo bi jee le, gaadinoo ɲiŋ a ye a fence le. Gaadinoo ɲiŋ a ye a fence le. A la wo gaadinoo bala. Niŋ programoo ka naa sii waati wo waati, APRC la programoo, a ka a ke wo le to. Aniŋ APRC nkoolu ka a ke wo le to. A la wo koridaa ɲiŋ kono. A la wo empty land, niŋ i dunta a la koridaa, a la suwo kono. Empty land, a ye daameŋ fence, bundiŋo bi jee le. Tonkoŋo to bundiŋo bi jee le. APRC diŋolu, niŋ ali dunta jee, ali ka wo bundiŋo miŋ je. Allahu akbar. Niŋ i dunta a la koridaa kono straight. Wo bundiŋo ɲiŋ, MA Bah, Wo bundiŋo ɲiŋ saaloo be jee le aniŋ kabinetoo. Saaloo ɲiŋ, niŋ i dunta jee, a ka kemboo le maabo jee. Kemboo, a ka wo le ke jee aniŋ loolu. A ye jee ke le ko sitoo. Atolu miŋ dunta jee, atolu miŋ ka taa Emmie Bah, n ka daameŋ fo atolu ye a loŋ. Allahu akbar. Emmie Bah la kee Barrow, a ye miŋ ke APRC, aniŋ a ɲoŋolu miŋ lafita ka APRC teyi. Ali i lamoyi n na kumakaŋo la baake de. Ali i lamoyi n na kumakaŋo la baake de. Emmie Bah la wo buŋo, a la saaloo to niŋ i dunta jee, i ka kemboo le tara jee, aniŋ loolu, a ye jee ke le ko sitoo. Aniŋ niŋ i taata a la kabinetoo, a ka jee sorondiŋ caaboolu la. A ka a sorondiŋ caaboolu la. A la wo kabinetoo kono jalaŋo le be jee. A ye a ke keesindiŋo le kono. Jalaŋo le be jee. Emmie Bah, jalaŋo le be jee. Niŋ i taata wo dulaa to, a la wo jalaŋo to, dolo kaboolu be fatafatariŋ jee le. Dolo kaba siifaa wo siifaa, niŋ i taata i be a tara la wo dulaa to, wo jalaŋo to. Emmie Bah ye moo jamaa le use de. Emmie Bah, a ye moo jamaa le use. Alhamdulillahi rabbil alamin. Doolu be jee, wolu fele i naata i tuuboo seyindi. Wolu ye je, jamaa le ɲaa ye je, minnu ka bula Emmie Bah nooma. But still, doolu be jee hani saayiŋ i ka bula a nooma. Nte Muhammad Maro m be a fo la ali ye ko Ala luŋo be naa le, niŋ Ala Maari Mansa Talla sonta. Emmie Bah, a la wo jalaŋo, niŋ a ye niisoolu faa, niŋ a ye niisoolu faa, niisi wo niisi a ye a faa, a ka wo yeloo boŋ wo jalaŋo ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ a ye niisi wo niisi faa, wo niisoo la yeloo, a ka a boŋ wo jalaŋo le kaŋ. Aniŋ baalu, niŋ a ye baa wo baa faa, a ka a faa, a ka wo yeloolu, a ka i boŋ wo jalaŋo ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ a ye i boŋ wo jalaŋo ɲiŋ kaŋ, niŋ a ye wo niisoolu faa, aniŋ wo baalu, moo wo moo ye a suboo domo, i ka bula Emmie Bah nooma le. Anduŋ a ye feŋ feŋ soto, a ye feŋ feŋ fo, i ka soŋ a ma le. Aniŋ Emmie Bah ye kuu jamaa le ke de, puru ka APRC janjaŋ de, puru ka n na executive mantoora de. Ala subhanahu wa taala bota koto. Emmie Bah waati waati niŋ a ye saajiyo saŋ, a la wo bundiŋo kono jalaŋo be daameŋ to, niŋ a ye saajiyo saŋ, a ka moolu siika le aniŋ i ka taa wo dulaalu to. Aniŋ wo moolu niŋ a ye i samba jee, i ka i wuraŋ ne, i ka i dendi ko i ka a wuraŋ ne. N ka daameŋ fo ate ye a loŋ ne. Aniŋ moolu miŋ ka tara jee, wolu ye a loŋ ne n ka daameŋ fo. I ka dendikoolu wuraŋ. Dendikoo niŋ i ye a wuraŋ, jense buka tara i la. Dendika kenseŋo i ka wo le duŋ, i bala kenseŋo i ka tara looriŋ. Anduŋ, niŋ a ka duŋ wo buŋ kono, moo naani a niŋ wolu ka taa. Moo naani, a niŋ wolu ka duŋ wo dulaa to. Moo naani, a niŋ wolu ka taa wo dulaa to. Emmie Bah ka saajiyo faa ɲaameŋ, i ka saajiyo muta le, ka saajiyo kuŋo loloŋ jalaŋo kaŋ, ka jalaŋo kana teyi. Astaghfirullah, ka saajiyo kana teyi. Saajiyo, i ka a kuŋ loloŋ jalaŋo ɲiŋ kaŋ. Ka saajiyo kana teyi, yeloo ɲiŋ ye boŋ jalaŋo ɲiŋ kaŋ. Emmie Bah la kee baaroo loŋ ɲiŋ ti. Moo naani, a niŋ wolu le ka taa jee. Atolu miŋ ka taa Emmie Bah yaa, niŋ ali ye a korosi, aramisa wo aramisa, dendika wuleŋo a ka wo le duŋ, haftaan wuleŋo a ka wo le duŋ. Ka bo subaa la fo konto waatoo, haftaan wuleŋo a ka wo le duŋ, Emmie Bah. Emmie Bah ka wo le duŋ. Wo mu i la cosaanoo le ti. Wo mu i la cosaanoo le ti. Every Thursday, a ka wo le duŋ. Every aramisa wo aramisa, niŋ i taata Emmie Bah yaa, ka bo subaa ka taa kontoŋo la, haftaan wuleŋo a ka wo le duŋ. Allahu akbar. Ɲiŋ ne mu Emmie Bah la dookuwo ti. Wo saajiyo, niŋ a ye a muta, a ye a kuŋ loloŋ jalaŋo ɲiŋ kaŋ, a ka diyaamu fula kaŋolu la, ka kaŋolu fo, ka moolu toolu kumandi. Niŋ a ye moo wo moo too kumandi, i ye a la wo suboo domo, i ka soŋ Emmie Bah la kumoolu la le. A ye feŋ feŋ fo i ka soŋ ne. Emmie Bah kee Barrow, a ye miŋ ke APRC, puru ka APRC janjaŋ, aniŋ ka executive nambara. Ali lamoyi n na ɲiŋ kumakaŋo la. Billahi, wallahi, tallahi, n ka miŋ fo teŋ. APRC diŋolu miŋ be nuŋ a bala, jamaa ye a loŋ n ka daameŋ fo de. N ko ali ye ko, Maarii Mansa Tallaa la masinoo, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu. Maarii Mansa Tallaa la masinoo, a na maŋ jinkoo ka siinoo. Atolu miŋ lafita ka APRC destroy, n bi naa ali kaŋ kiliŋ kiliŋ, niŋ Ala subhanahu wa taala sonta. MA Bah, RK Baroolu ye miŋ ke, n be wo le fo kaŋ bii. Duniyaa be a moyi la, jumaa le mu MA Bah ti. MA Bah maŋ ke misilime ti. Ite ye fulankafu Ala ma. Niŋ ite faata wo kono, jahannaba loŋ. Moo wo moo ye fulankafu Ala subhanahu wa taala ma fo a faata a kono, a ka taa jahannaba le. MA Bah ye moolu sika le. Aniŋ ka travel ka taa fo mintoo? Casamance. A la dookuwo miŋ ti ka President Jammeh, ka wo le fight puru a kana muru naŋ Gambia bankoo kaŋ. Puru President Jammeh kana muru naŋ bankoo kaŋ. Aniŋ jumaa le be wo dookuwo la? General Suleiman Badjie. Aniŋ General Suleiman Badjie le be wo dookuwo la, itolu le be wo diiloolu bee la. A ka tara siiriŋ a ka a fo moolu ye ko niŋ Babil le diyaamuta, Watara niŋ Sol Badjie le diyaamuta. A la luŋo le siita, a la luŋo le siita. Maarii Mansa Tallaa la luŋo le siita. MA Bah, ite la intention, your intention is that to damage APRC. Ite te APRC tee noo la. Ite te APRC tee noo la. Ala Maarii Mansa Tallaa be tenkereŋ na Gambia bankoo kaŋ. I be diyaamu la, MA Bah, niŋ Ala subhanahu wa taala sonta. Aniŋ MA Bah, a ka miŋ ke wo moolu la, kuruŋo le be a bulu. Kuruŋo ɲiŋ a ka a siti funti wuleŋo le bala. Moo wo moo aniŋ i be duŋ na wo dulaa to, niŋ a ye kuruŋ ke wo funti wuleŋo ɲiŋ bala, i ka a siti i kuŋo la. I ka duŋ a la buŋ kono, daamiŋ ye a loŋ ko jalaŋo le bi jee. Daamiŋ ye a loŋ ko jalaŋo le bi jee. Anduŋ fanaŋ, niŋ a ka naa naŋ fanaŋ saa, dangaroo la kuloo, wo le be a bulu, a ka a ke a daboo le koto. Dangaroo, saa, i ka a fo miŋ dangaroo, a ka wo le ke a daboo koto. MA Bah ka jii naŋ. Niŋ a naata naŋ. Allahu akbar, MA Bah la dookuwo, MA Bah, fo Ala si i tenkereŋ. Fo Maarii Mansa Tallaa si i tenkereŋ, MA Bah. Niŋ a ye wo ke, a si ɲiŋ moolu taa, aniŋ i taa wo buŋ kono. Niŋ i taata buŋ kono, i la dandikoolu i ka a bondi le, jensoolu i ka a bondi le, bala kenseŋolu ka tara wo buŋ kono. I bala kenseŋo, wo le ka tara wo buŋ kono. There was a day, MA Bah, the day you said, "Enough is enough. All these people, they have to die. Their time is up." MA Bah, come out and challenge me. You are the one who said that enough is enough. These people have to be killed one by one. Am I lying, MA Bah? Who are those people? Niŋ a ye saajiyo taa, a ye a faa faa para wo yeloo, a ka wolu too kumandi. Wolu loŋ jumaa ti? Executive members of the APRC, a ye bee too kumandi. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. His intention was that, muŋ ne mu, niŋ wolu taata wolu niŋ motoolu ye boyi, a si danjawoo soto. All the members of the APRC during impasse. MA Bah, what I'm saying, if at all it's a lie, come out and challenge me, MA Bah. MA Bah, you betray President Jammeh. You betray APRC. But your time will come, MA Bah. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalita Ala subhanahu wa ta'ala la. A la intention mu wo le ti, puru executive members of APRC, wolu bee niŋ motoo ye boyi, i ye faa motoo ɲiŋ kono, i ye asidanjawoo soto. Ala na mansinoo, MA Bah. Ala, Maarii Mansa Tallaa na mansinoo, yawmil bi yawmil, luŋo le ka luŋo joo, ali la waatoo le siita. Ali la waatoo le siita, MA Bah. Yaa, niŋ a be wo saajiyo faa kaŋ, kuruwo le ka tara a bulu, kuruwo ɲiŋ fanaŋ a ka a fayi le. Kuruwo ɲiŋ ka biti. Niŋ kuruwo miŋ bitita. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ a ye kuruŋo fayi, niŋ kuru wo kuru bitita, doloo le bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ka ke miraŋo le kono. Miraŋo ɲiŋ, Moolu miŋ ka loo dulaa to, i bee ka wo dooloo ɲiŋ miŋ ne. M.A. Bah ye moolu puusa, a ye moolu kumandi a faŋ kaŋ ne, fo a ye i mindi dooloo la. N ka ɲiŋ dulaa miŋ fo, atolu moolu miŋ ka tara M.A. Bah bala, atolu ye a loŋ n ka daameŋ fo. Ala subhanahu wa taala ye ali deemaa, billahi wallahi tallahi, ali ye tuuboo seyi Ala subhanahu wa taala ma. Niŋ ali maŋ tuuboo seyi nuŋ Ala ma, ali bee le be nuŋ halaki la. Atolu miŋ be wo dulaa to jee, ali be halaki la nuŋ. N ka miŋ fo, atolu ye a loŋ. Atolu, n ka atolu miŋ fo, atolu miŋ ka tara M.A. Bah bala jee, fo ali ka ali mindi wolu dooloo la. Ali ka dooloo miŋ, a ka ke miraŋ kono, ali ka dooloo miŋ. Niŋ a pareta a ka muroo taa, jalaŋo la muroo, a ka a boŋ yeloo kaŋ, a ka a fo ali moo si ali faŋ daa la. Atolu ye a loŋ n ka daameŋ fo. Ala Maarii Mansa Taalaa ye ali deemaa, fo ali ye tuuboo seyi, ali muruta naŋ ali ye tuuboo seyi. Niŋ wo nte nuŋ, billahi wallahi tallahi, ali bee be halaki la nuŋ. Dena ali bee be halaki la. Billahi wallahi tallahi. Saayiŋ niŋ a ye wo bee ke, ka loo ka a fo ko, all these people have to die. N ka miŋ fo ali ye teŋ, n ka ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo ali ye teŋ, ali ɲininkaaroo ke. Ali ɲininkaaroo ke. N ka daameŋ fo teŋ. Fo niŋ APRC miŋ a taata M.A. Bah yaa, a buka saajiyo faa le baŋ? Saajiyo, a buka a faa baŋ? Atolu doolu bi jee, ali ka suboo ɲiŋ domo le. Doolu bi jee, ali ka i baŋ ka suboo ɲiŋ domo. Faa maŋ soto baŋ, atolu miŋ ka taa M.A. Bah yaa nuŋ? Niŋ a ye saajiyo faa aniŋ niisoo, doolu bi jee le, i ka i baŋ ka a domo. Doolu ka a domo le. Faa maŋ soto baŋ? La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu. Maarii Mansa Taalaa, a maŋ siinoo, a maŋ jinkoo fanaŋ. M.A. Bah, i la kebaaroo bii m be a bee fo la, Gambia diŋolu be a moyi la. Gambia diŋolu be a loŋ na jumaa le mu M.A. Bah ti. Ite la rôle i ye miŋ play, nte be a senkaŋ na a ye saniyaa set. I be a loŋ na ko yawmin bi yawmin, luŋo le ka luŋo joo. M.A. Bah ka moolu use le. Aniŋ i ka taa miŋ to Casamance. Casamance wo dulaa bi jee, daameŋ ye a loŋ ko duwaa dulaa loŋ. Wo duwaa dulaa, M.A. Bah taata jee. A ye saatee moolu kumandi aniŋ musoolu puru wolu ye duwaa tee. A ye muŋ ne fo wolu ye? A ko executive members of the APRC, wolu le ka ate kele. Ate be wolu kele kaŋ, itolu be faniyaa dabi dabi kaŋ, a maŋ wo fo de. A ko, wolu le lafita ka itolu kele. Wolu be itolu kele kaŋ, wolu ye duwaa tee. M.A. Bah la rôle, a ye ɲiŋ ne play. A ko wolu ye duwaa tee. Moolu bee ye a loŋ ne saayiŋ M.A. Bah, ite niŋ executive-olu, jumaa le be tooɲaa kaŋ, aniŋ maŋ tara tooɲaa kaŋ? Aniŋ kabiriŋ a taata jee, ali i lamoyi na ɲiŋ dulaa la de. Kabiriŋ a taata wo dulaa to, wolu ko a ye ko, ntolu, niŋ m be duwaa la i ye, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko a saniyaata le. Anduŋ fanaŋ i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te ke la Baabili mansa janfaalaa ti. Billahi. Ali a ɲininkaa fo a maŋ soto. Ali a ɲininkaa baŋ fo a maŋ soto, M.A. Bah. Aniŋ atolu miŋ be nuŋ M.A. Bah bala, atolu miŋ be a bala nuŋ, n ka daameŋ fo teŋ, ali ye a loŋ ne. M.A. Bah ye ali samba daameŋ to, a ka a fo i ye salaa ye, duwaa ye. Musundiŋolu ka a fo, i ko a ye ko musundiŋolu, wolu ka sali, musundiŋolu bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ i ka i samba le, wolu ka salindiro, wolu ka duwaa ke aramisa luŋolu la. Kewolu, wolu ka a ke jumoolu la. Casamance bankoo kaŋ. Casamance bankoo kaŋ. Musoolu aramisa luŋo, kewolu jumoo. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu, Ala Maarii Mansa Taalaa maŋ siinoo. A murunta, i ye luŋo miŋ fo a ye puru a ye muru naŋ wo dulaalu to, Ala subhanahu wa taala ye a filindi, a maŋ naa muru naŋ wo dulaa to. Kiliŋ i ye miŋ fo a ye, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i saniyaata le. M.A. Bah maŋ saniyaa. M.A. Bah ye fuloolu kafu Ala subhanahu wa taala ma. I ko a ye fanaŋ ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te Baabili mansa janfaa la. Anduŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye Baabili mansa janfaa le. M.A. Bah, a ye Baabili mansa janfaa le. Wo le ye a tinna a maŋ soŋ ka muru ɲiŋ dulaa to. Wo le ye a tinna a maŋ naa muru ɲiŋ dulaa to koteke. Niŋ a ko i ye luŋo miŋ fo a ye puru a ye muruŋ, niŋ wo luŋo siita, a buka taa noo, a buka muruŋ ɲiŋ dulaa to. Aimé Ba naneŋ rebelolu joo le, puru wo le naa boyi Kanilai kaŋ. A naa la attempt miŋ fanaŋ ti, wo lom, niŋ President Jammeh ka naa naŋ fanaŋ, wo rebelolu le naa, i ye boyi Babili Mansaŋ kaŋ attack. Aimé Ba ye ɲiŋ bee ke le to assassinate President Jammeh, puru rebelolu ye boyi Kanilai fanaŋ kaŋ. Aimé Ba ye ɲiŋ bee ke le. Waatoo doolu, rebelolu ka naa le fo Aimé Ba la koridaa kono, a ka kodoo dii i la. Wo kodoo ɲiŋ, aniŋ jumaa le be diiloo la? General Suleiman Badjie. Ɲiŋ le be wo dookuwo ɲiŋ na. Aimé Ba ka tara a la koridaa kono, aniŋ Sol Badjie ka tara kacaa la. A ka a fo moolu ye ko, bii, n niŋ Yaya Jammeh le diyaamuta. This is the role what Aimé Ba did. Aimé Ba, General Suleiman Badjie, election o itolu le ye a bee manipulate. General Suleiman Badjie la koridaa kono, Halifa Sallah ka naa le a niŋ a kacaa jee. Halifa Sallah, n na ɲiŋ audio niŋ i ye a moyi, come and challenge me. Ite niŋ Sol Badjie, ali ka naa le fo ali ka sii Sol Badjie la koridaa kono, ali ka kacaa jee. If I'm lying, come out and tell me whether I'm lying or Halifa Sallah, Suleiman Badjie, I'm challenging you guys. Aimé Ba ye ɲiŋ ne ke. Aimé Ba la koridaa kono, a la buŋo doo bi jee santo. Jalaŋo le bi jee, wo buŋo ɲiŋ a la musoolu faŋo buka duŋ jee. Aimé Ba la wo buŋo, a la musoo buka duŋ wo buŋo ɲiŋ kono. Jalaŋo le bi jee. Aimé Ba la wo denika wulaŋo a ka miŋ duŋ, a buka a kuu. I la tradition lom, a buka wo denikoo ɲiŋ kuu, wo lom denika wulaŋo ɲiŋ ti. Aimé Ba intention was to destroy APRC. Aimé Ba ye kuu le ke m maŋ miŋ loŋ. A la wo kurutoo, a la wo denikoolu, a buka a kuu, denika wulaŋo ɲiŋ a buka a kuu. Ali taa Aimé Ba yaa aramisa luŋo. Ali ye a jiibee aramisa luŋo ka bo somondaa fo konto waatoo. Denika wulaŋo a ka tu wo dammaa le duŋ na. Aniŋ atolu APRC diŋolu, atolu miŋ be nuŋ Aimé Ba yaa, luŋ miŋ na a ye batiyaa ye kumandi. Luŋ miŋ na a ye batiyaa ye kumandi. Wo luŋo lom, a niŋ UDP nkoolu ye appointment o set puru i ye naa a yaa. Atolu APRC diŋolu, atolu miŋ be nuŋ jee batiyaa ye Aimé Ba la koridaa kono. Fo APRC militant, UDP militantsolu ka duŋ naŋ. Keba Kinte, aniŋ delegation o, aniŋ Faye Bojang. Keba Kinte, lameŋ, faamoo soto. Faye Bojang, faamoo soto. Luŋ miŋ na i ye batiyaa ye kumandi, Aimé Ba ye batiyaa ye kumandi a la koridaa to. Wo luŋo lom, Allahu Akbar. Wo luŋo lom APRC diŋo doolu bi jee, niŋ kumboo finta Aimé Ba la koridaa kono, i ka a fo Aimé Ba ye i betray le. I ka a fo Aimé Ba ye i betray le. Aimé Ba niŋ miŋ be ɲiŋ kuwolu bee daba ka ɲiŋ mooriyaa kuwo, Aissa Ceesay, the wife of Lamin Tamba in Equatorial Guinea. A la musundiŋo, Aimé Ba niŋ ɲiŋ ne be kuriyaa la. And Aissa Ceesay, nte Muhammad Maro m be i warn na. Any day, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, ŋa n kali Ala la. Ŋa n kali Alkur'aanoo la, a ye miŋ jindi n na Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kaŋ. Ŋa n kali lahu ma fi samawati wal ardi la. Any day ŋa i la audio moyi, you are against our executive members, or you are challenging anybody in APRC, kuu wo kuu tambita i niŋ Aimé Ba teema m be a fo la. Anduŋ niŋ i maŋ i keekuu, niŋ i maŋ i keekuu, Aissa Ceesay, Aissatou Ceesay, I'm giving you a warning. You have right for you to be in UDP. I ye a loŋ i la audio kono i ko, aniŋ a ye a tara i la futuwo, wo le be tu la, ite be bula la Aimé Ba nooma le. I la futuwo wo le kummaayaata. I maŋ i keemaa horoma, i maŋ a respect. I ko aniŋ i la futuwo be tu la jee, i be bula la Aimé Ba nooma le. Yes, i ko i be bula la Aimé Ba nooma. Continue to be with Aimé Ba. Continue to be with Aimé Ba. Atolu la intention o miŋ ti ka APRC destroy, atolu maŋ ke wo moolu ti. Bari m be kuma kiliŋ fo la i ye, Aisatu. Nte be a fo la i ye ko, any day ŋa i la diyaamu kaŋo moyi, or any day ŋa a je i ka APRC challenge, ko kuu taamata i niŋ MA Bah teema, billahi wallahi tallahi m be a fo la, duniyaa be a moyi la, m be i tenkereŋ na. Janoo be ke la, be careful. Gambia diŋolu, n ka miŋ fo ali ye teŋ, n ka kumakaŋo miŋ fo teŋ, MA Bah, ali a fo a ye finti a ye n challenge. MA Bah, i niŋ wo moo naanoolu miŋ bee ka tara wo buŋ kono, ŋa i bee loŋ, ŋa i bee je, a koyita m ma fer. Aniŋ ŋa i deny, m be itolu kumandi la kiliŋ wo kiliŋ, aniŋ i be finti la i ye i kali. M be a fo la i ye Qur'aanoo muta, i ye i kali. M be video taa la, m be n video la, m be n kali la Ala subhanahu wa ta'ala la. M be a fo la i ye ko ali diyaamu, fo ŋa miŋ fo ali ye fo, a nene maŋ tambi ali niŋ MA Bah teema baŋ. Wo naŋ ka ali ko, saayiŋ ɲiŋ audio ŋa miŋ bondi teŋ, atolu, MA Bah la kampoo. So, ali finti naŋ, ali ye n challenge, ŋa miŋ fo teŋ, tooɲaa teŋ, ali finti naŋ, m be ali la audio lamoyi la saayiŋ, ali ye finti, ali ye n challenge. I ye a loŋ Sol Badji ŋa a attack le. Ŋa moolu attack le, minnu be a mansa la kurutoo. Doolu fintita i ko, nte mu solimaa le ti, nte niŋ Keebaa solimaa. Ŋa i la audio moyi, luŋ miŋ na m be i jaabi la, wo luŋ ka naa le, billahi wallahi tallahi. I la audio ŋa a moyi de. A maŋ ke ko n silaata le ka i jaabi de. I ko Muhammad mu solimaa le ti. Aniŋ Keebaa miŋ ka diyaamu, i ka audio bondi, wolu bee mu solimaa le ti. Ŋa i la audio moyi le, m bi naa i kaŋ de. Luŋ miŋ na m bi naa ite kaŋ, special a ka naa le. Aniŋ ŋa ite fanaŋ audio lamoyi, ite miŋ ko, nte wo kay, n ka siiboo President Jammeh baadiŋolu dammankoo le je n na siiboo kono. Nte waati wo waati niŋ n ka siiboo, President Jammeh baadiŋolu dammankoo le je. Ŋa ite fanaŋ audio moyi le. Return of the Revolution, ŋa i la audio moyi jee le. Atolu bee la audio ŋa a moyi, Return of the Revolution. Aniŋ musundiŋo miŋ ka kumandiroo ke, a ko, nte be Europe jaŋ ne, nte be haraamoolu domo kaŋ, nte be lifiriŋ kampoolu to. Bankoo la naafuloo i ka nte joo wolu le la. Ŋa ali la audiolu moyi le. Aniŋ ite miŋ be siiriŋ England bankoo kaŋ, i ko APRC saayiŋ woliyoo le be moolu bulu. Ɲinnu bee saayiŋ woliyoo le be moolu bulu miŋ ye a loŋ ko i ka jeeroo ke le, minnu ye kuuriyaa ke APRC, wolu ka i je le. I fanaŋ i la jaabiroo bi naa le. I la jaabiroo a bi naa le niŋ Ala subhanahu wa ta'ala sonta. Ite miŋ be England, ite fanaŋ miŋ ye n call, i ko diŋ te n bulu, musu te nte bulu, woto ŋa n deyi, i ko agentoo le be ite bulu. I la agentoo le, i ko i ye i kii le fo Equatorial Guinea. I ko i la agentoo le ye i kii le about Sol Badji la kuwo, kurutu kuwo ɲiŋ tooɲaa teŋ. I la audio bi naa le. Atolu bee la jaabiriŋo bi naa le. Ite miŋ be Denmark, i ko i niŋ Sol Badji ka diyaamu le. Ntolu ka kumakaŋo miŋ fo Sol Badji ma, nte wo Bayitullahi wo, ite niŋ Sol Badji ka diyaamu le. Tooɲaa ti jee, haa, Sol Badji ko, haa, ntolu ka kaŋo laa kaŋ ne. I fanaŋ be i jaabi la le. Ite miŋ be Gambia, ite miŋ ye n call daŋ, i ko, Jimbe Jammeh ko, fo nte ŋa dookuwo ke State House le baŋ? Fo nte ŋa dookuwo ke State House, niŋ nte maŋ dookuwo ke State House, nte ka kumakaŋolu miŋ fo, n te a seedeyaa noo la. I be Gambia bankoo kaŋ, luŋ miŋ na la m be i fanaŋ jaabi la, m be i jaabi la, m be i too kumandi la, wo luŋ ka naa le. Atolu bee m be ali too kumandi la le, kiliŋ wo kiliŋ. Ŋa muru kumakaŋolu ɲiŋ kaŋ. N maŋ ɲina ali la de. A maŋ ke ko n silata ka audio bondi ali kamma de. N maŋ sila. And one thing I will warn you guys. Moo wo moo ka naa ali kaŋ, or in executive members, moo wo moo ka naa i kaŋ, a ka a fo i ye ko n lafita audio le bondi la, i la phoneo ye a use, i ye audio kii forumolu kono i ka a moyi. I will come to you. Kabiriŋ ŋa audio bondi musundiŋ kamma, miŋ ye audio kii naŋ forumolu kono, i ye a loŋ i ye audio kii ŋa ne 7 minutes, m be a lamoyi kaŋ i ye a delete. You are part of the executive members. I ye audio kii naŋ ne ka n tanda la ko, n ka miŋ ke, n lafita ka APRC le teyi, n ka APRC janjaŋ. I don't want to mention your name. But a day will come, I will call each and every one of you to come out and challenge me for what you guys said. I will challenge each and every one of you. Gambia diŋolu, ŋa miŋ fo ali ye teŋ, ali a fo MA Bah ye finti a ye n challenge. Ŋa miŋ fo teŋ, APRC diŋolu bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo keta le, i nimisata. Niŋ i ye n na audio moyi, i be a loŋ na n ka daameŋ fo. Woto Gambia diŋolu, m be a fo la ali ye ko ali ali tuloo kaasi moo la minnu be siiriŋ diaspora. I ko itolu ye APRC le kanu, a tara i be APRC teyi kaŋ ne. Wolu maŋ APRC kanu. I ye moo wo moo moyi a ka executive le kajafi, a maarii maŋ APRC, a maŋ i kanu. Niŋ i ye jamaa ɲininkaa, i ko muŋ ne, i ka a fo le ko n niŋ Fabakary dunta ɲoo la. Tooɲaa te a kooma. Atolu doolu bi jee, ali niŋ President Jammeh, A ye alkaaliyaalu buusi ali bulu. Kabiriŋ a ye alkaaliyaa buusi ali bulu, i ye koo dii, i lafita ka APRC teyi. Kuu wo kuu be keriŋ, ŋa a loŋ ne, kuu wo kuu waatoo le be a la, waatoo ɲaa siita, a be jaabi la le. Ala Maarii Mansa Tallaa, Kiititelaa Mansoo, Ala maŋ sii noo. Wo le ye a tinna ntolu miŋ be ka nte call, ka nte threat, nte ŋa ntolu bee loŋ ne. Aniŋ ite miŋ be England, i ko, moo le audio kii i ti a ko, nte ka i la wululaa le neŋ, nte ka i la siyolu le neŋ. Ali toolu be m bulu, ali la nombolu be m bulu. Luŋ miŋ na ali toolu kiliŋ wo kiliŋ. Anduŋ ite fanaŋ be siiriŋ Jamani, i ko n kana a fo ko hadamadiŋ kiliŋ te kuu noo la nte la fo niŋ ŋa miŋ tooɲee. N ko hadamadiŋ kiliŋ te kuu noo la fo ŋa miŋ tooɲee. So niŋ wo kumakaŋo ɲiŋ, i ko i be a kotobo la le. Alitolu bee, alitolu bee tu, m be ali jaabi la, luŋo maŋ sii foloo. APRC diŋolu, m be a fo la le ko M.A. Bah maŋ lafi APRC la muumee ke. General Badjie maŋ lafi APRC la. Isatou Ceesay, aniŋ ɲiŋ moolu miŋ ka ɲiŋ audio bondi ka circulate. Gambia diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, APRC diŋ kendoolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M.A. Bah, n ka feŋ wo feŋ fo jaŋ niŋ m be faniyaa la, findi ye n challenge. N lafita le findi ye n challenge. Anduŋ alitolu M.A. Bah la kampoo, moo wo moo ka M.A. Bah support, come out and challenge me. And then alitolu so-called generals, ŋa a fo ali ye le nuŋ, a meeta, n ka ali minaa kaŋ ne kiliŋ wo kiliŋ. Ali ye kuu wo kuu baara, nte be a reveal la. And some of you will know me personally, who I am. Some of you will know me, who I am. Insha Allahu Rabbi. Gambia diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullah. I ye a loŋ Bayitullah ye M.A. Bah maa jaŋ ne. Doolu finta audio dadaa ka Bayitullah neŋ, ka kumakaŋo bee faamu. Saayiŋ ali findi, ali nte fanaŋ neŋ. Ali nte fanaŋ challenge. Haa, Gambia diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Fannoo kirija, m baariŋ APRC-nkoolu, ntolu ɲimmaa wulita kara kono, m be ali danu mennu be suutoo kono fo fanoo ye ke, ali ɲimmaa si wuli kara kono, somandaŋ kontoo ne mu. M be n ɲatoŋ peresidaŋ kendoo Yaya Ejijaŋ Babili Mansa, a be siiriŋ Guinée Conakry, a niŋ a la musoo, a niŋ a la diŋolu, aniŋ délégation meŋ aniŋ taata jaati kendu be kontoŋ na. Ka naa bo la Gambia, m be n ɲatonkolu kontoŋ na, Fabakary Tombong Jatta, Rambo Jatta, Yakuba Koli, ka taa bula n na executive bee, ka naa bula n na députéolu la, kansiloolu, chairmanolu, a musu kunda, kee kunda, ka taa bula n kotoma Alhaji Bajoko Dukure, Pa Madu Suso, aniŋ moo wo moo be APRC groupolu kono, ka taa Koyina fo Kato, Afrika bankoolu, ka naa bula Europe, UK, America, ali niŋ ali baadiŋo le Muhammad Bajaha, nte buka somandaŋ kontoo le. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli halin. Na'udhu billah min hali ahli nnar. Na'udhu billah min al-fitani wa min mudillati al-fitan. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ Ala hinanteyaa kaŋ, aniŋ Ala faasaaroo kaŋ, aniŋ simandiroo. Ka Ala tentu alihaaloo bee la, be alihaaloo alihaalaa kono, aniŋ ka Ala tanka ɲiniŋ alihaala jawoo bee la, aniŋ fitinoolu la alihaaloolu, aniŋ fitinoolu sababoolu, aniŋ fitina moolu, aniŋ kataalu niŋ kataatoo niŋ kataa kuwolu. Ala si n kiisa waatoo bee la, dinkiraa bee to, jamaanoo bee to. Wo koolaa ka Ala daani kiisa la aniŋ neema aniŋ baraka n na saabu ɲumaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ diina naata n kaŋ, a naata diinoo dadaa niŋ mooyaa niŋ duniyaa niŋ mararoo. Komi misiimaa ye feŋo bee le dadaa moolu niŋ Ala teema, aniŋ moolu dammaalu teema, aniŋ i la kuluuriɲaa niŋ kuluuri feŋolu, aniŋ mararoo. kiilaa niŋ wo diinoo la, ka Ala daa niŋ a kisa niŋ neema niŋ baraka la, aniŋ a la dimbaa niŋ a la saabe kendoolu, aniŋ a la sifa kende tara janniŋ alikiyaama loŋ ti. Wo koolaa ka bankoo bee kontoŋ, Gambiya bankoo bee, biriŋ a mansakundaa, aniŋ President Adama Barrow, aniŋ Barrow fansoolu, aniŋ Barrow Youth, aniŋ Adama la diyaamulaalu politikoo to, aniŋ bankoo politisiyaanoolu bee, aniŋ a politika patiyolu bee, aniŋ Gambiya diŋolu bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, aniŋ Forum dunkeelu, Islam Forum, Imam Baga Fofana, aniŋ politika forumolu bee, aniŋ saatoolu niŋ kaabiiloolu la forumolu, aniŋ siyolu niŋ kordaalu niŋ jamaalu, family forumolu, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Bii luŋ, karoo tili 20, August 2019, Sobeyaa Kunda, Bakau Fofana. Wo koolaa, ka ali lamoyi diyaamulaa la, ka bo duu saanoo, Adama Barrow president, tombi a la jikimoo, tombi a bulubaabuloo, aniŋ a lannamoo, aniŋ a sutiyannamoo, aniŋ a la defense laa baa, i ka a fo a ye politisiyaanoo duu saanoo. Adama Barrow la, a be Adama Barrow la sampa seetaanoolu kono, duu saanoo. Aniŋ a la wulu kee fiŋo. Kiilaa ko wuloo de i si a faa Makka, Makka banta la sako wulu fiŋo baayi seetaanoo loŋ. Aniŋ a be Adama Barrow la malubali kandaalu kono. Malubali kandaa maa ti, wuloo maa ti, duu saanoo, aniŋ sampa seetaanoo. A kumata, a woowonta de. Wulu ɲaamaatoo ɲiŋ, a kumata. A ko, a diyaamuta Ba Kawsu ma, aniŋ Sirifo Diinoo Haydara, Gambiya la president la kuwo to, Adama Barrow. Saayiŋ ka a la diyaamoo moyi a faŋo la. Wo koolaa n si naa taa la wo kaŋ. Saayiŋ ŋa ali lamoyi Adama Barrow la, a la ɲiŋ sampa seetaani, a la malubali kandaa, aniŋ a la wulu kee fiŋo ɲiŋ, a woowonta moo fula kaŋ, a ŋuurata Ba Kawsu kaŋ, aniŋ Sirifoo kaŋ, ŋa kumoo lamoyi. Duu saanoo. A la kiitoo, Ala ye meŋ noo, a ka meŋ ke, aniŋ a bi naa meŋ ke la, a ka muŋ meŋ ke. Wo le ye a tinna mooroolu ka loo noo kutuboo kaŋ, pour que a ko moolu ye ke hakiloo bulandi Ala la. Bari moolu mu ye a loŋ ko, Ala la kiitoo, a kiitita ka a la mansayaa taa moo miliyoŋ kono, ka a la naafuloo dundi moo kiliŋo la. Ite mooroo baranta, Ala Taala la wo kiitoo la, i maŋ qualify, i ye loo, i ye moolu kawandi. A be tuma wo tuma to, a la a bayi. A maŋ qualify. Bari a baranta Ala la kuwo la. Ba Kawsu ka meŋ fo, a ye a faŋ juubee, a la londoo mu meŋ ti. Diinoo Haydara, i ka meŋ fo, i ye i faŋ calculer, ite mu jumaa le ti. I ye kuma jamaa le fo jaŋ meŋ ye a loŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Ala be i kiitindi la a la. A ye londoo meŋ dii i la, i be a ke kaŋ ɲaameŋ, i be a abuse kaŋ ne, i maŋ a niŋ siloo taamandi. Bari, hadamadiŋ, Ala la tooɲaa be jee. Nka faŋ la dabari tooɲaa fanaŋ ka tara jee. Bari sulukusi tooɲaa fanaŋ ka tara jee. Sulukusi tooɲaa, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ hadamadiŋo ye i je waati wo waati, niŋ i be hadamadiŋo je siyaata waati wo waati, i buka i too kumoo loŋ, i buka i ke kuwo loŋ, i buka i dundulaa loŋ, i buka i boyindilaa loŋ, i too le maa doroŋ, buloo be kuma le ma, i be wuru la ka taa. Wo le siyaata, niŋ wo siyaata jol ŋa danna hakkiloo la. Wo le ko, i ko kundankoolu, n si meŋ yitandi ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, dooto niŋ half le be n buloo kono, n maŋ meŋ fara paketoo kono, faɲoo be a maa, a waatoo maŋ seyi, niŋ patiyoo loota, wo waatoo le be funti la, wo daliloo kaŋ, assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amma bankoo ye a moyi, aniŋ lamoyilaalu, Adama Barrow la duu saanoo, a be meŋ fo kaŋ de. A la kumoo maŋ janfa de. Wa in ta'jab fa ajabun qawluhum. Baa la kumoo si jaakaa le. Saayiŋ ka bula a la kumoo la pointoolu nooma. Doo si a noo diyaamu taa. A ko, a la diyaamoo to, niŋ Ala ye mansa naafoo dii moo la, moo miliyoŋ kono, wo mansa ɲiŋ niŋ i maŋ soŋ a la, i maŋ soŋ Ala la laɲinoolu la. A naata naa a fo kawandilaalu niŋ imaamu kutubu karannaa mimbaroo to, niŋ wolu maŋ soŋ wo mansa siiriŋo la, Ala ye mansa naafoo dii meŋ na, wo maariɲolu maŋ laa Ala la laɲinoo la. A naata doo fanaŋ too fo, wo le mu Ba Kawusu ti, wo si a la londoo, a si a jiibee niŋ lonnaa mu a ti, ka balaŋ mansa siiriŋo la, Ala ye mansa naafoo dii meŋ na. Doo si a noo ko ali be a la kumoo moyiri ɲaameŋ, walla a la kumoo koto. Amma wo pointoo la jaabiri daa, ka a koyindi doo si a noo ma, aniŋ a siifaalu, ɲiŋ miiroo be mennu bulu, aniŋ mennu ka a kumoo fo. Komeŋ kumoo niŋ miiroo mu wuliyaa le ti. Doo si a noo i la ɲiŋ mu wuliyaa ti, i ye i wulu de. I dammaa de kumoo ɲiŋ mu wuliyaa ti, moo wo moo ka a fo a ka wuliyaa le fo. Nduŋ i ka a fo meŋ ye, i ka wuliyaa le fo a ye. Doo si a noo, niŋ i ka a fo président siiriŋo Adama Barrow, i ka wuliyaa le fo a ye. I niŋ mennu ka a kuma, a kumoo mu wuliyaa kumoo ti, i dammaa la kuma nte de. Ko niŋ Ala ye mansa naafoo dii moo, mansa siiraŋo, walla a ye ke président ti, moolu ɲanta soŋ na i ma le, balaŋ na a balanta Ala le ma, wolu ye a la. Saayiŋ Ba Kawu, muŋ ne mu tooɲaa ti ɲiŋ kumoo, bari i ko Dudu la ɲiŋ kumoo mu wuliyaa ti, aniŋ a foolaalu bee. I siyaata ɲaameŋ, nte a foolaa siyaata. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Ka ɲiŋ wuliyaa baa buŋ bomu baa la. Muŋ ne ye a tinna i be jaŋ jaabi la, Ba Kawusu, i ye a loŋ jee diyaamuta diinoo la karoo la, aniŋ tawhiidoo la karoo la, aniŋ pointi jakasiriŋo la, doo si a noo la a dukutu, i ye a loŋ niŋ a maŋ dukutu, a buka dakati. Doo si a noo ko, a dammaa la kuma nte, bari kumoo ɲiŋ mu wuliyaa le ti de. A daliiloo meŋ ti, Seydina Abubakar Sidik, kalifa foloo, kiilaa la kalifa. Biriŋ a be kalifayaa la, doolu ka a neŋ, moolu ka a neŋ. Wo buka diyaa Umar bun Khattab ɲe la. I ko puru niŋ meŋ ye a neŋ i ye a faa. Seydina Abubakar ko, a ko moo neŋo maŋ moo faa sii niŋ a maŋ ke kiilaa ti. Kiilaa le mu moo ti meŋ niŋ i ye a neŋ i ɲanta i faa la. Misilimoo mu wo ti, kaafiroo mu wo ti. Komeŋ kiilaa le la puwaaroo futata wo to, meŋ niŋ i ye a neŋ, i ɲanta a neŋ na a faa la. Bari ate mu diinoo la président ti, kalifoo. Kiilaa koolaa ate le mu kalifa foloo ti, Seydina Abubakar. Président le mu a ti, a marata misilimoo bee la, banko kiliŋ nte de. Bari a ko ate neŋo maŋ futa ɲiŋ to, i ye a neŋ na a faa. Wo le ye a tinna doo si a noo ɲolu ɲanta wo loŋ na ko duniyaa mara mansoo, a neŋ na maŋ faa kuu ke de. Sariyaŋo to Ala ye a. I maŋ a je wo miiroo be moolu bulu mennu tambita komeŋ Abdoulaye Fati, Imam Abdou Ɲonkolon Fati, Yaya Jammeh tiloo la. Gambia faŋo la jonkula soolu la moo jamaa faa, aniŋ moo jamaa busoo, diboo niŋ kulloo kono, a ka Yaya Jammeh le neŋ. A ka Yaya Jammeh le agency. Jamaa faata Yaya Jammeh busoo la, muŋ ne mu i ye i busa, i ka a ke neŋ ne, aniŋ mansa la maŋ beŋ, Ala ye mansa meŋ sindi, jaŋ mu boyi baa le ti. Seydina Abubakar kalifoo ko, Sidi, Seydina Abubakar, a ko moo te faa la moo neŋo la fo Muhammad Rasulullah. Moo la puwaaroo maŋ sii wo ma. Hani i ye ate Abubakar neŋ, i te a neŋ na a faa la. Bari ate mu mansa ti, kalifoo le mu, a maŋ ke annabiyomoo. Abdoulaye Fati ɲolu, i maŋ a je niŋ Ba Kawusu la mitiŋo, Islam Council niŋ Yaya Jammeh palee to, ko ali ye a je. Abdoulaye Fati ko niŋ i ye a je ntolu niŋ Ba Kawusu be ɲoo la, a maŋ ke kansuloo la kuu ti, a maŋ ke karoo la kuu ti, a ka Yaya Jammeh le neŋ. A ka Joolaalu neŋ, ntolu te soŋ na wo la, moo ka Yaya Jammeh neŋ, i maŋ a je. Mansa neŋo maŋ jari moo ye faa la. Abubakar mu mansa le ti. Kalifoo mu a ti. Kiilaa la joosi, ate fisaata kiilaa mantoo bee ti. Feŋ wo feŋ be saŋo niŋ bankoo to, i maŋ ke annabiyomoo ti, i maŋ ke kiilamaa, Abubakar fisaata i ti. Alikiyaama ate le foloo be duŋ na arijana, kiilaa mantoolu. I ye a loŋ wo mu palaasi baa le ti. Woto doo si a noo wo si koyi ali ma. Tawhiidoo la karoo la, ko moo neŋo maŋ moo kaafirandi, misilimoo bee. Gambiya mansakundaa lem baŋ, Senegal lem daa wo daa lem baŋ, diina peresidaŋo le mu wo ti baŋ, sariya mansa le mu wo ti baŋ, Saudiya le mu wo ti baŋ, a neŋ na a maŋ ke moo ti i ɲaŋ na meŋ fo a la, pointi kiliŋ. Wo si koyi Dudu Sano ma niŋ a siifaa. Aniŋ fulanjaŋo kaliifo koteke, Seydina Ali. Aniŋ Muawiya Kuyata, generalo, soojari keebaa. Usmana la faa kuwo problemoo daato, i maŋ ɲoo moyi. Keloo naata ke Muawiya niŋ Seydina Ali teema saayibe fula. Kiilaa secretary le mu ɲinnu fuloo bee ti. A la saayiboo le mu i bee ti. Moo baa le mu ɲinnu bee ti, warata ɲoo ti Muawiya, Ali le warata. Seydina Ali le keta president ti, kaliifoo. Generaloo maŋ soŋ a ma, i maŋ ɲoo moyi. Miiroolu fata. I keleta sanji 5. Luŋ wo luŋ misime kafoolu dammaa, i be kele la. A balanta kaliifoo ma, a ye meŋ fo Ali la minisitaalu to, aniŋ Ali la moo to, moo 15,000. Sanji 5 konto. Ali duŋ mu kaliifoo ti. Ali ye meŋ faa ɲiŋ na balaŋo kono, a la moo 17,000. I la furoo kafuta ɲoo ma sanji 5, furee 100,000, furee 14,000. Fo 15, i ye meŋ faa ɲoo yaa. Seydina Ali la moolu ko, Ali ye ko ŋa Muawiya moolu muta joŋo ti, ŋa kele naafuloo te i bulu, i la kele naafuloo, ŋa i la moolu ke joŋo ti, ŋa i la musoo ke, a ko a niŋ ko, i maŋ balaŋ Ala ma niŋ i ka suŋ niŋ i ka sali. I balanta nte Aliyu le ma, ka balaŋ nte ma, wo maŋ moo ke kaafiroo ti. Ali duŋ president. Dudu Sano. I la jaahiliyaa kaŋ, aniŋ i la wuliyaa kaŋ, aniŋ i la kulombaliyaa kaŋ, aniŋ i la kulubaliyaa kaŋ, aniŋ i la horomanteyaa kaŋ. Puru i si Jallo ye diinoo la pointoo le maa. Baa i ye feŋ ne halaaliyandi, i ye feŋ ne haraamuyandi, i maŋ meŋ loŋ. Ala ko ite Dudu Sano, i niŋ i siifaalu la kuwo to. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله. له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Dudu Sano. Ala ko moolu be soto la le de. I be ɲoo saboo ke la, i be i daa duŋ na diinoo la kiitiyo to. بغير علم, i maŋ karaŋ. Ko ite karambali siifaa, ite Dudu Sano. ولا هدى, i maŋ kanda. Ko ite moo fililiŋ siifaa, moo fuuriŋ siifaa, ite Dudu Sano. ولا كتاب منير, kitaabu te i bulu, ite te kitaabu fuloo, i te feŋ karaŋ noo la de. Anduŋ wolu ŋa a moyi audio doo be a fo la ko, i be a fo la ko, ali ko, fenkoo dii kaari, ali a safee, boholoo kaariɲoolu, a ko ite buka safeeroo ke noo. Tubaabu safeeroo to, sako ɲiŋ. ولا هدى ولا كتاب منير، ثاني عطفه ليضل عن سبيله. A si ke faŋ waralaa ti puru ka moolu jakasindi diinoo to. له في الدنيا خزي, Ala be a malondi la duniyaa. Alikiyaama Ala be yankankari kole laa la a siifaa. Ko ite Dudu Sano, i niŋ maloo, i niŋ beeyaa, i niŋ halakoo, Dudu Sano. Ka jee koyindi i ma niŋ i siifaalu ko, mansa siiriŋo hani sariya mansa leŋ ko Abubakar be ɲaameŋ, i ka a neŋ naata faa. Hani naata ko Aliyu le mu kiilaa bitaŋ. Naa Fatimata, ok. Hasan Hussein faamaa, Sirifu Baa, kiilaa bitaŋ. A keta kaliifoo ti. Aniŋ Muawiya foota ɲoo ko. Moolu doolaata Muawiya kaŋ, doolaata Ali kaŋ. Ali la kelelaalu, niŋ a ye Muawiya la moolu faa, a la moolu ko a ko ŋa i ke joŋo ti. A ko aniŋ misimoolu le mu, moo misimoolu ti. I maŋ kaafiriyaa Ala ma, i balanta nte Aliyu le la. Kaafiri nte ti. I balanta n ma, keloo le be n niŋ i teema, n ka i faa, i ka n faa, n be keloo le. Bari i maŋ ke kaafiri ti de. Maa Ali maŋ soŋ ka Muawiya ke kaafiroo ti, aniŋ meŋ laata Muawiya kaŋ, a ye i faa, i ye a faa, الحرب بيننا وبينهم سجال. Muawiya ye moo 15,000 le faa Ali la kafoo kono, sanji 5 balaŋo kono. Ali ye moo 17,000 fee kono. I ye beŋ doo ke kari 9 wuloo kono keloo do. Niŋ i salita, i ye feŋo bee faa, i ye feŋo bee banta. Kesoolu banta, dookuwolu banta, faŋolu banta, muroolu banta. I ye keloo ke jooraŋo bee la, ka ɲoo junku keloo la, ka ɲoo kiŋ, ka ɲoo suufoo bee tiɲaa. Niŋ i salita i ye kele. Bari a ko kaafiri nte i ti de. I balanta ate mu Ali le la. Bari i maŋ balaŋ Ala la. Woto ali si wo loŋ, Adama Barrow lem baŋ, Adama Tana lem baŋ, misime president, Yaya Jammeh lem baŋ, ka balaŋ a ma, i niŋ a maŋ tara miiraa kiliŋ, a te tawhiidoo bala de. N be duniyaa daa naali jaŋ fahaamu. A te tawhiidoo bala. A maŋ ke balanta Ala le ma de. Miiroolu lelu foota ɲoo ko. Wo maŋ moo kaafiri, ali woto fahaamu. Baayi doolu ka ɲiŋ ne muta ka ɲoo nene wala i la politikoo to. Hani Ala ye meŋ tambindi, moo ɲaŋ na soŋ noo la le. Niŋ i maŋ soŋ wo la, i maarii maŋ laa Ala la, i te wo to. Seydina Abubakar meŋ kalifa foloo ti. Aniŋ fitinoo daata kalifa doo meŋ na, aniŋ doo keleta diinoo to, i dammaa loŋ. Comme Ali be ɲaa niŋ Muawiya, i maŋ a je a ko i maŋ ke kaafiri, balanta ate le, i maŋ bala a la. Woto meŋ balanta Yaya Jammeh ma kaafiriŋ ti. Meŋ balanta Adama Barrow ma kaafiriŋ ti. Duusaanoo i si i miira i la laakira, i si wotolu loŋ. Aniŋ koteke duusaanoo, niŋ moo balanta hani diina imaamoo le ma, i maŋ a bataari fo i taata a nooma, i be doo le nooma, wo maŋ i kaafiriyandi de. Mazhabu imaamu naani faramansa la, hani i siyaata. Comme Maliki be ɲaameŋ, Safayi be ɲaameŋ, Abu Hanifa, aniŋ Ahmad Hanbali. Niŋ misilime doo ko de nte de, Maliki la mazhaboo m be taroo to, ɲiŋ mazhabu saboo n te wo to. Bari ate Abu Hanifa neŋ na, ate Safayi la, i bee mu diina ɲaatonkoolu le de. Bari Maliki la mazhaboo, a ye meŋ je, nte ye wo le je. A la sali ɲaa niŋ a la alibatu ɲaa, m be wo le ke la. M maŋ soŋ Safayi la mazhaboo la. M maŋ soŋ Abu Hanifa la. Ka a fo i balanta Safayi la walla Maliki, wo maŋ moo ke kaafiroo ti de. Ndi i maŋ tana ke. Ndi i maŋ fili. Weli doo, i be wo la tarikoo ko, ite doo la tarikoo koto, comme ko Abdul Qadir Jelani, qaddasallahu ruhahu wa sirrahu. I ko Abdul Qadir Jelani, nte nte Kadiri ti, nte mu Tijani Ahmadu Sarifu. Nte be wo la tarikoo to, nte Abdul Qadir taa to. Walla i ko, nte be Siriŋ Tuubaa le nooma, nte mu Muritoo ti, m maŋ ke Ɲaasiyanoo ti, walla m maŋ ke Laayinoo ti. I la a fo m maŋ taa Siriŋ Tuubaa, nte be Ibrahima Ɲasi le nooma, wo maŋ i ke kaafiri ti. Woto jaŋ mu diina kiitiyo ti, halaaloo niŋ haraamoo ti, aniŋ akiidatu. Jaŋ keta mistake baa le ti, i ye ɲoo filindi. Yaya Jammeh tiloo la, i ka a fo niŋ meŋ niŋ mansa foota ɲoo kaŋ, aniŋ de, kuu te i la de. Miiroo lemu. Political party 10 be Gambia misaali fee. I mu misilimoo ti, i be party wo party, meŋ i la misilimeyaa tiɲaa, meŋ niŋ Ala teema tiɲaa. A keta mansa kondaa la party ti, walla opposition party kononto. I kasu, i kasa le. Diinoo la karoo la, ka kumoo suuna, baa i lamoyi la a ka siyaa. Duusaanoo. Saayiŋ, hani hakkiloo la karoo la. Dalil akili. Hakkiloo la duusaanoo, comme Adama Barrow naata sanji saboo le. Janniŋ a ka naa, a taa Ba Kawsu ye sanji 13 ke moolu koto, moolu tuloo. Sanji 10, ko i la coup d'État nte taa karandiroo, fo bii faŋ ŋa moolu karandi bii faŋ. I ye a loŋ mu sanji 14 saayiŋ. N na wo luŋ luŋ karandiroo, ŋa meŋ tankandi, ŋa wo saloolu meŋ ke. Nte ye taaliboo meŋ mara, bii meŋ be n bulu moo 500 fo 600. N ka i kontoŋ, n ka kuwo bee ke. Jee, wo baraajoo bee Ala ye bala wo la, bari m maŋ soŋ Adama Barrow la patiyolu la, walla Yaya Jammeh. Hakkiloo to, Ala be soŋ noo la? Fo Ala ye n dedaa itolu le batoo la faati. Hakkiloo faŋ, dalil akili. Fo i niŋ Ala teŋ hakkiloo to. Comme ɲiŋ Ala batuŋ bee, aniŋ karaŋo niŋ karandiroo, wo baraaji kuwo niŋ saloolu bee. Dennuŋ Ala be wo tiɲaa la moo ye ne. Bari i la bankoo la président ko Adama Barrow, walla Yaya Jammeh. I maŋ tara wolu la patiyo to, i maŋ a fo moolu ye bula wo le nooma. I loo ye Ala kuyi, Ala dimi. Fo loo saloo niŋ i la soŋo a bee bayi. Hakkiloo taata ɲaa wo ɲaa ko duusaanoo. I ye a loŋ i faŋo be a loŋ na ko hakkiloo too te a la. Aniŋ waaqi. Dalil waaqi. Meŋ be keriŋ. I ye a loŋ duusaanoo, ite niŋ Adama Barrow bee mu opposition to Yaya Jammeh. 2016, i ye a oppose baake le. Wo luŋ i kaafiroo mu ti baŋ, bari Ala le ye a fanaŋ ke jee. Wo fanaŋ ka tiitari wo la, Ala le ye n ke jaŋ. Wo luŋ maa ka bo 94, ka taa 2016. Sanji 23 Yaya be Gambia mara kaŋ. Fo balanta a ma juuma, bari i labanta balaŋ na Yaya Jammeh ma baake le. Fo loo bala waatoo, ite duusaanoo. Wo tumoo kaafiroo le mu ti baŋ. Biriŋ i sonta Adama Barrow ma le, i keta misilimoo ti baŋ? Wo tumoo le i maŋ ke haasidoo ti, biriŋ i sonta Adama ma le, i maŋ ke, Adama fanaŋ taata balandiŋ. Kafoo sewo bee laata ɲoo kaŋ, balaŋ na party seyi. Adama ye a bee kunti, Adama Barrow. I balanta Yaya Jammeh ma sanji 23 président. I balanta a ma fo i ye a boyindi. Fo luŋ i niŋ Adama Barrow bee, ali loo balaŋ Yaya Jammeh, haasidiyaa niŋ kaafiriyaa lem baŋ? Comme saayiŋ niŋ meŋ niŋ Adama maŋ beŋ, wo le be ke la haasidoo niŋ kaafiroo ti baŋ? Hani niŋ a maarii be karandiroo la niŋ kawandiroo ko Ba Kawsu ko. Woto duusaanoo ye hakkiloo tu. Hakkiloo te a la hani moo fo. Wo koolaa duusaanoo diyaamuta. I ye a loŋ niŋ i danta ɲiŋ na faŋ, imaamoolu, mennu ka diyaamu, i maŋ tara mansa kaŋ, dennuŋ moolu be a fo la, he, Ba Kawsu, duusaanoo ka ite téléphone. Bari i naata n too le fo. N duŋ nte na muŋ ne too fo, duusaanoo. I ye a loŋ be niŋ meŋ maŋ be keema. Ŋa i loŋ baake le de. Ite duusaanoo. Ŋa i la kuruyaa loŋ. Ŋa i la kulubaliyaa loŋ. Ŋa i la malubaliyaa loŋ. Ŋa i la horomanteyaa loŋ. Ŋa i la hakkilinteyaa loŋ. Ŋa i la kataatooyaa loŋ. Ŋa i la kutunkanneyaa loŋ. Ŋa i la kalamutabaliyaa loŋ. Ŋa i la fuurinteyaa loŋ. Hani i la cakeyaa, ŋa a loŋ. Bari m be i maa de, baawo i maŋ too fo. Ko mu cakoo ti faŋ, ŋa i nataaloo je audio to. I la nataaloo niŋ musu koyibaa wulenbaa be looriŋ. Nataaloo to, i ye i keeyaa muta, i ye i juwo, i ye a muta. I ye a loŋ mu la cakeyaa ti, i ye i nataali maŋ baa ke. Ɲaa kilasi feŋo bee la. Woto hani i la cakeyaa ŋa a loŋ. Bari nte namina i maa, namina i too fo faŋ. Bari ite Baa Kawusu too mu. Jibu Sano. Aniŋ wo koolaa fanaŋ i ka i kuu de. Tuu Sano. Ɲiŋ mu politikoo le ti, a maŋ jamfa. Adama naata saayiŋ, nte ye a saawaŋ sanji 40 n to, aniŋ n na karandiroo. A be sanji 15 la walla 15, walla a be daŋ na saba le. Komi Yaya Jammeh keta jaŋ, Jawara keta sanji 30, a bota jaŋ, moolu be ɲoo kaŋ jaŋ. Niŋ doŋ ɲaa ye ɲoo je. Yaya Jammeh sanji 23, a bee ke, a bee faa, a fele a bota jaŋ, m be ɲoo kaŋ jaŋ. Adama fanaŋ be taa la a kooma. Adama Barrow faŋo ko niŋ i be mansa ɲaa ɲiniŋ na, i si i hakkiloo bo sisaŋ, baawo i kana ke noo mansa ti. Wo duŋ, Duu Sano, i si wo hakkiloo. Wo la ɲiŋ kumoo ɲiŋ, Duu Sano le ye a fo, baa dammaa kuma nte de. Baa kuwo doo koyindi moolu ma mansa siiriŋo aniŋ politika patiyolu. I waali ɲooyaa, i be pati to, ɲiŋ be pati to, a maŋ ke i niŋ Ala waali la de. Junubee te jee de. A maŋ ke ko tawhidoo de, maŋ laa Ala la laɲinoolu la de, a maŋ ke wo ti de. I la miiroo meŋ ti, niŋ kaadee ɲiŋ banku mara, wo le beteyaata nte fee de, wo le be a noo la. Ɲiŋ doo fanaŋ ko niŋ ɲiŋ ne, wo miiroolu le fatata doroŋ. Wo miiroolu le fatoo moolu la ɲaatonkayaa to, kaari ye kaari, kaari ye kaari. Aniŋ i ka supporteroo ke puru kaari le kaɲee, walla jamaa ye siyaa. Wo maŋ moo kaafiriyandi Ala ma de. Ala siyaata wo ti le. I ye baraajoo soto, baawo i ye Adama Barrow le kanu, junuboo bee le maŋ Adama le kanu, i be Adama patiyoo to, i ye a la agenda support, wo le mu baraajoo ti, niŋ i maŋ wo soto, wo mu junuboo ti. I fanaŋ, Ala warata wo ti le. Hani meŋ maŋ ke misilimee ti, Ala warata wo ti le. Laakira fanaŋ, jahannama niŋ arijana warata, i maŋ jahannama dedaa itolu kamma, i maŋ arijana dedaa itolu kamma, i ye a dedaa Ala le kaŋ. Aniŋ fulanjaŋo, i ye sirifoo fanaŋ maa. Duu Sano. Duu Sano, i kuu le keteeta i la de. I ka Baa Kawusu neŋ, i ka sirifoo neŋ. Bii nuŋ. I maŋ kalamuta de, wo mu la kalamutabaliyaa ti. Antu, hani Jala Baa Kuyaatee ka ko sirifoo, hani a dindiŋo mu kaanoo le ti. A ko sirifoo mu kaanoo le ti. Ka sirifoo kumandi a too la kaani. Ka a faniyandi, ka a la kumoolu faniyandi. Puru ka kumoo sutuyandi, baawo ɲiŋ ne kuu foloo ti. Aniŋ Duu Sano alhaala kuma labaŋ, pointi labaŋ. A ko a be looriŋ kodi bootoo kunto aniŋ talantoo. Adama Barrow la bulubaa buloo le mu a ti a fee de. Politikoo to aniŋ diyaamoo niŋ malubaliyaa to. Ka malubaliyaa diyaamoo ke bankoo la. A ko a be looriŋ kodi bootoo la kunto jaŋ foɲo maŋ meŋ maa aniŋ kodi bootoo talantoo. Saayiŋ wo kodi bootoo Duu Sano a bota miŋ? Adama Barrow le wo dii la baŋ, fo ite faŋo la kodoo ye wo soto le baŋ? Antu Adama Barrow la sanji saboo meŋ i ye karitoo faa a kaŋ, a la sanji saba karafaa joo, wo mu, i ye a loŋ wo mu jelu le ti? Karafaa joo ta wuli 15 le, Jawara ka joo wuli 15, Yaya Jammeh wuli 52. Tombi hani i ye a lafaa fo a maŋ tambi wuli 100 la. Niŋ wuli 100 Adama Barrow la karafaa joo mu wo le ti. Woto saŋo kono miliyoŋ 1 wuli 200, a ɲaŋ na joo la wo la kari 12. Sanji saboo miliyoŋ 3 wuli 600, a ɲaŋ na joo la wo la. Saayiŋ wo miliyoŋ 3 wuli 600 a ɲaŋ na joo, a la sanji saboo bee, a la karafaa joo daŋ mu wo le ti, a maŋ tambi wo la. Saayiŋ ite kodi bootoo, i ko, wo le be i bulu. Politicienolu. Aniŋ Gambia diŋolu. Aniŋ Gambia maakoyilaalu, aniŋ tubaaboolu. Ali ɲiŋ mansakundaa faŋo korosi baŋ. Meŋ ke ɲiŋ kodi bootoo la, i ka a samba marisee to, i ko a keta moo saŋo la. Saayiŋ ali la kodoo le mu baŋ, fo banku kodoo le mu baŋ? Niŋ tubaaboolu la, i ye a dii ali la ɲiŋ ne kamma, ali la politikaraŋo baŋ, walla moo sandaŋo baŋ, fo i ye a dii Gambia bankoo dedaariŋo le kamma baŋ, Duu Sano? Kodi pacee to foɲoo maŋ a maa, a bootoo aniŋ talaŋ. Duu Sano ke ɲiŋ walla niŋ a keta marisee to, a ka a keta moo saŋo la. Kodi pacee to, kodi bootoo. Wo koolaa Duu Sano. Saayiŋ wo kodi bootoo be i bulu, Dibakunda. Dibakunda moo siyaata moo 100,000 ti le de. Saayiŋ moo siyaariŋ baa le de. I ye a meŋ niŋ i ye a tala i be i bee saŋ noo la baŋ? Duu Sano. Wo koolaa, wo kodi bootoo niŋ talaŋ meŋ be ite bulu, i maŋ a loŋ Dibakunda, kodi tili be jee, sarakuloo be jee, walla kodoo si motoo faa. Konteŋ. Moo kiliŋ be jee, Daraame, a diinata, a horomata, a diŋolu kanita, a ye kuluu sara kuroma. Jimpex mu ate le taa, wo maŋ ke siina baa niŋ wo feŋolu. Wolu ka batoŋo le wulindi, bato mumoo, be naŋ tubaabuduu la bakaasoo. I ye a moyi i be wolu saŋ noo la i la ɲiŋ kodindiŋo le baŋ. Ka kumoo sutiyandi Gambia la balafaa aniŋ Adama Barrow la kuwo balafaa warata. Moo meŋ na jiki moolu mu ɲiŋ Dudu Saanoo siifaa ti. M be meŋ fo la Adama ye, baawo ate maŋ maa Dudu la a dati. Président Adama Barrow, ɲiŋ hakkilto, kiliŋ. Yaya Jammeh bayita ɲaameŋ, Yaya Jammeh siita kidoo le la. Sonko niŋ fitinoo le ye a bayi. Ite la mansakundaa, mennu ye Sonko, Yaya Jammeh sonkandi, i ye a fitinandi, i ye a kajafi, i ye a neŋ. Niŋ i maŋ wo ke, wo loŋ Yaya Jammeh te bayi noo la. Niŋ ite siita mansayaa la, wo sistemoo maŋ ɲaŋ na tenteŋ ne ite ye. I kana moolu neŋ i ye, i kana i niŋ moolu kuyaandi. Wo bee te sontondi la le. Aniŋ Adama Barrow tukuŋ. I la baa subu ɲimilaalu, i kana i niŋ i la baa faalaa kuyaandi. Anduŋ niŋ baa faalaalu maŋ naa baa fee, i te baa subu ɲimilaalu je la de. Gambia ye i la bankoo dii i la. Dudu Saanoo ɲoolu hakkilintaŋ horomantaŋo le ka moolu neŋ i ye. I ka i niŋ moolu kuyaandi. I be sontondi kaŋ Dudu Saanoo, a niŋ a siifaa. Bari bii ŋa i bee londi, bari m be atelu le too fo dati. I hakkiloo, niŋ i maŋ baa fee luŋo meŋ na, i te i la baa subu ɲimilaa je la de. I sooto hakkilto de. Aniŋ Adama Barrow, State House o maŋ ke fenkoo ti de, underground o, State House mu weeri buŋo le ti. Tubaaboolu la misaali ko, niŋ i be kaba buŋo kono, weeri buŋo kono, i buka moolu buŋ beroo la. Anduŋ niŋ i ye moolu buŋ beroo la, niŋ i ye i joo, i ka i la weeroo teyi le. I la buŋo si teyi, i si barama noo a kono. Kana tara palee to, bankoo la palee to, moo teeluŋo la, aniŋ moo nendirilaa le ye tara i bala. Demokaratiyoolu le ɲanta ite bala. Aniŋ hakkilimaa niŋ lonnaalu. Ɲiŋ ɲoŋ moo hakkilintaŋ le be Adama bala. Adama la kuwo balafaa warata. Ɲiŋ ɲoŋ moolu be meŋ bala. Adama wo bankoo moo hakkilimaa le be ɲiŋ siifaalu le ye. Dudu Saanoo la hakkilintaa be ɲaameŋ, a niŋ a la horomantaa be ɲaameŋ. Coalition o parti alifaa baalu mennu ye Adama Barrow sindi. Meŋ keta saayiŋ saayiŋ, a faŋo ko tiloo maŋ boyi sako diboo si duŋ te ɲoo je la. Ko i la Loya Dabo ɲoolu bayi Dudu Saanoo ɲoolu siifaa ye. Amadou Sanneh ɲoolu niŋ lonnaalu kodoo niŋ économie to. Aniŋ Halifa Sallah ɲoolu. Wo tuma Adama be banku ɲinoo, niŋ i ko a ko Adama Barrow, muŋ na ite be bankoo samba noo la baŋ? A ko, moo si kori, nte si kori bankoo saŋ, ɲiŋ ɲoŋ alifaalu be nte kooma. Saayiŋ bii wolu le. Adama Barrow, Dudu Saanoo. Wolu le mu Adama la diyaamulaalu ti, aniŋ a la moo sannaalu. Bankoo kodi bootoo niŋ talaa. Moo kenseŋo ka a sika ka a ke motoo kono. A ka a ke naa moolu le saŋ pour i bi naa parti loŋ. Wo koolaa fanaŋ, Adama Barrow ko ne Dudu Saanoo ko, a ko ɲaaduŋo be bo la, mansatiɲaa te duŋ na moolu la jaŋ de, aniŋ ɲoo neenoo bota le de. Saayiŋ i la wo kodoo de, i maŋ naa talaa je. A ko kodi bootoo fele m bulu jaŋ, aniŋ booto talaa. A faŋ mu bulu kosi tooloo ti, i ka buloo kosi a ma jee. A naata i ɲaa fuuta la, a ko bari niŋ partiyo loota le, m be a dii la jaŋ. I ye a loŋ wo nte wuliyaa niŋ ɲaawaloo ti baŋ? Aduŋ wo alihaaloo kaŋ, Dudu Saanoo i faŋo, m be meŋ fo la i ye, sunkaŋ-faloo hakkiloo dooyaata ɲaa wo ɲaa, a juwo noota ɲaa wo ɲaa, a buka a juwo fita ŋaniŋo la. I si i juu fita la ŋaniŋo loŋ de. Dudu Saanoo. Saa kotoŋ, niŋ a ye jonkoo taa de, konko a ka a ye wo junku. A kuŋo te waatoo sii. Sako konko baa fula. Baa Kawusu niŋ Sirifo, Diinoo Hayidara. Dudu Saanoo. Baayi kuma foloo le, aniŋ datimaa le, aniŋ lamoyilaa ka siyaa. Kumoo faŋo bala suloo meŋ ti, i la jaahiliyaa kaŋ, aniŋ i la kulombaliyaa kaŋ, aniŋ i la diina kiiti lombaliyaa kaŋ, ko mansa siiriŋo balandiŋo, a balaŋ na a maŋ laa Ala la laɲinoo la, pour ka wo poyintoolu koyindi duniyaa ma. Baayi dammaa la kuma nte, wuliyaa le mu de. Yaya Jammeh faŋ, a ye moo jamaa faa, a ye moo jamaa muta, a ye moo jamaa tiɲaa, i maŋ lafi Yaya Jammeh la. A maŋ sii wo ma de. Moo wuluuta Gambia, a karanta Gambia, a ye mararoo ke Gambia. Minister le mu a ti baŋ. soojaaroo le maa ti baŋ, aniŋ a la faamilio, i ye a dii, i ye a jamela. A ye a faa, baa a ka a neŋ, a maŋ lafi a la. Mansa maŋ futa wo to de. Ate luwaa to, ate mooyaa to, ate hakkiloo to. Wo banta ka fatuwaa le ke wo. Diinoo la karaŋ, niŋ i maŋ lafi mansa siinoo la, a munta i maŋ laa Ala la kiitiyo la, haasidoo le mu de. Wo fanaŋ te de. Puru ka ɲiŋ pointoo koyindi a ma. Aniŋ Gambia la kuwo le balafaa, ka wo fanaŋ yitandi ali la Adama Barrow, moo meŋ na hakkilimmaalu mu duu saanoo le ti. I la lannamoo mu duu saanoo le ti. Aniŋ ka a yitandi duu saanoo la ko sunkaŋ faloo, a joonoota ɲaa wo ɲaa, a kana a juwo fita yiroo la. Niŋ kinanka dinkoo buka cokombi, keebaa te soŋ na feeyaa la. Wo tumoo ka bankoo kontoŋ, aniŋ ka mooroolu niŋ karannaalu, ka duwaa siyandi Gambia, baayi ŋa ɲaatiliŋ kuu doolu. Diyaamu jamaa be ɲaato. Wo leŋ bankoo la ɲiŋ sanji saboo, a la haaloo ka yelema ka bo sanji 3 fo a si tambi kayira kono. Adama Barrow fanaŋ si laa hani bii moolu la horomoo niŋ i la buuɲaa be a kaŋ ne de. Baa hani diinoo niŋ a diyaamu, aniŋ moo be diyaamu, i si a je saa niŋ duwaa sambe, aniŋ horomoo. Baa i la sanji saboo too tuta jee. I si Gambia horomo, i si moolu horomo. I ye ke ko lonnaalu ko, i ko supporter toolewo. I ɲiŋ, a toolewo, wo le tooroo warata i jawu keseriŋo ti. Niŋ supporter toolewo be i bulu, a la tooleyaa si moolu fandi la, a si i fondi moolu la, a si moolu jutundi la, a si i noondi. Wo le ye a tinna président wo to hakkilitoo. Jaŋ mu duniyaa ti, ɲiŋ mu duniyaa kuwo le ti. Duu saanoo, i si wo to kalamuta. Bari ite nte ko, bari hakkili te ite la. I maŋ horomoo soto. I maŋ i faŋ loŋ. I maŋ i kunseeɲoolu loŋ. Bari i kabateeta de, i si wo loŋ de, i tiɲaata de. I dankata. I halakita. I tiɲaata. Aniŋ i boyita fanaŋ i tuta. I faŋ korosi bii koolaa. Woto wo alihaaloo n ka ali kontoŋ. Aniŋ ka duwaa Gambia ye. A kana duŋ nambaroo niŋ kataa kono. Ɲiŋ sanji saboo la karoo la, Ala si n so kayira la jee. Ala ye a sanji saboo kunfaa kayira la. Ala ye bankoo duŋ bulu kende bulu, mennu be moolu horomaa la, i be moolu buuɲaa la. I te moolu silandi la ko Yaya Jammeh, aniŋ moolu te silaŋ na ko Adama Barrow ye duutu saana ɲolu tu jee, i ka moolu silandi aniŋ i ka moolu seŋ kodoo la ɲaameŋ. Ala ye bankoo laa laaɲaa ɲimmaa la. Bankoo kana kasaara, a kana duŋ fitina kono. Adama, a la fiyo, a maŋ ke fitina ti, fitinoo ka be ke, a maŋ naa ke. A la wuloo fanaŋ kana ke fitina niŋ kele ti. A ye bankoo tara sumaariŋ, a tu sumaariŋ, bankoo tu sumaariŋ, a koolaa ke bankoo moolu ye kayira ti. I be daŋ na sanji 3 to, i be futa la 5 to, i be taa 10 to, i be taa 15 to, bankoo kana bula nambaroo kono. Adama faŋo, i si i hakkilitoo, i ye i hakkilitoo, i ye Gambia ye horoma sanji 2, 3 kooma, aniŋ i bee lafita, biriŋ Ba Kawsu ɲoŋ na tanoolu, bari i si i hakkilitoo taaɲoo jawolu to, aniŋ duutu saanoo ɲolu temboo. Ka Ala daani, Alamaa Ala ye Adama Barrow kiisa, a la sampa seetaani masiiboo la. Alamaa Ala ye Adama Barrow kiisa duutu saanoo masiiboo la. A ye Gambia kiisa duu saanoo masiiboo la. Ba Kawsu niŋ a dimbaalu, a ye i kiisa duu saanoo masiiboo la. Sirifo, a ye i kiisa duu saanoo masiiboo la. Ate ye tu masiiboo kono, a kana kana Gambia ye kiisa, masiiba kana ke jee. I ye a tiɲaariŋo je, a kana Gambia fitinariŋo je, a kana tiɲaariŋo je. Wo mu Ala la kuu sooneyaariŋ ti. Komi moo takiriŋo la, Ala ye i tiɲaa ɲaameŋ kunuŋ. Duu saanoo takita, a kabateeta, a kana ke feŋ ti koteke, feŋ kana bo a bala meŋ si ke feŋ ti. Gambia tu kayiroo kono, Sirifu Kunta bee hoŋ, Seydina Hasan aniŋ Hussein, fo ka naa bula Leeba Sirifoo la. A horomoo aniŋ Paka horomoo, duu saanoo ye kasaara, a ye tiɲaa. A tiɲaariŋo Gambia wo je, ate kana Gambia tiɲaariŋo je, a kana Gambia fitinandi, a kana Gambia alifaalu je dooyaa kono, a kana i bula dooyaa kono. Moo bee ate dooyaariŋo je, biriŋ saayiŋ, a kana buuɲaa soto, moo kana bo a bala meŋ si buuɲaa soto, fo a yelema labaŋo loŋ. وما ذلك على الله بعزيز. إن ذلك على الله يسير. Ala baraka.